Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, hala'o iha nia rezidénsia Farol, Dili, relasiona ho suspeitu ne'ebé utiliza identidade falsu iha média sosiál hodi trata líder másimu F-FDTL ne'e ho liafuan la edukativu. Iha konversa entre Lere Anan Timur ho suspeitu refere, Lere husu atu labele kontinua tan hahalok ne'ebé desrespeita ba lideransa istóriku sira, tanba prosesu independénsia la'ós fasil atu hetan. Alin husi ne'ebé nian? Ermera, Ermera husi ne'ebé? Ermera Lawan. Lawan. Ita-boot nia inan-aman iha ne'ebé? Inan mate ne'e, aman mate Indonézia. Mate Indonézia. Ita-boot, boot iha ne'ebé? Ha'u moris iha Dili, 99, inan aman halai ba to'o, ha'u mós. Ó bá, ó tuir ka lae? Tuir, Pak. Tuir. Oke, di'ak. Agora ó nasionalidade Timor ona ka ó nasionalidade Indonézia? Timor. Timoroan. Agora ne'e ita seidauk hatene ita-boot timoroan tebetebes ka, nasionalidade Timor, nasionalidade ita seidauk hatene tanba ita idade hanesan ne'e, tanba Indonézia lei la fó dalan atu bá nasionalidade rua. Porque ita Timor ne'e inventa, fasilita malu maka dala barak ne'e, dala barak fasilita malu, ema ne'ebé ke timoroan, ke maun-alin ne'ebé ke agora iha sorin, mai iha ne'e, tuir sira-nia hakarak, tanba ninia maluk sira-ne'e fasilita malu. Ke di'ak, ha'u la halo, la hanoin aat ruma ba alin, maibé ita na'in-rua ohin iha ne'e, média mós iha ne'e, komandante sira iha ne'e hotu, ita-nia atitude, ka ita-nia liafuan ne'ebé ke la iha étika. Liuliu ba ita-nia líder sira. Hanesan ohin ha'u dehan katak sorte ke SIM, PCIC, bele deteta ita-boot, maka halo buat sira-ne'e. Entaun signifika katak sira ne'ebé ke la deteta ita-boot mak halo hotu. Liuliu ba ami líder sira, maun Xanana, maun Mari, maun Lú-Olo, maun Taur, maun Ramos Horta, sira-ne'e afinál imi maka loron kalan, imi trata hela de'it ami. I ha'u bele dehan ba alin katak ha'u-nia moris mai ema nunka tolok ha'u. Nunka trata ha'u. Hanesan mós ha'u-nia maun seluk-seluk, hanesan ohin ha'u temi sira-nia naran, maun Xanana, Taur, Lú-Olo, Mari sira-ne'e, ema nunka trata sira. Só úniku ne'ebé ke tolok ha'u maka Indonézia sira. Uluk ke 24 anos, sira tolok ha'u, hakerek iha surat, hakerek iha ai-hun Fatuk-un, ha'u ho katuas Xanana ne'e, ne'e hanesan be sira-nia labarik. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan katak só Indonézia mak tolok. Entaun kuandu ha'u hasoru Indonézia sira-ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u ne'e antigu alunu Salezianu, ha'u la hatene tolok. Ha'u hatene tolok ne'e imi mak hanorin, imi mak hanorin, be ha'u mós hatene tolok. Ne'e mak hanoin katak ne'e ita dehan katak funu, ita oho malu mós oho malu, tolok mós tolok malu. Maibé funu hotu ona, funu hotu ona. I ha'u hatete ba alin, ita-boot tolok, agora daudaun ne'e ita hanesan tiru ho liafuan. Tiru ho liafuan ke kona ami mós moras, tanba ami mós iha família, feen-oan, maun-alin, ne'ebé ke sira bele lori ba lia ne'e. Mas ha'u hanoin katak ha'u husi nia komprensaun, sala ida ita labele lori sala ida mak seluk. Entretantu, suspeitu ho inisiál YFT, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál identifika iha loron 8 fulan ne'e, iha tuku 4 lokraik, iha suspeitu nia rezidénsia. Querino dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.